E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te kera lafi baši nagrade. So vakerela i Biblija baši adava sar nagradinela amen o Devel, baši buti so keraja leske. But puti amen vakeraja jekh jekheske o Devel te nagradinel tut. Ako, na primer, nekoj kergja jekh šuži buti e Devleske, ili pomožingja nekas, ama so vakerela i Biblija baši adava? E akana na keraja lafi baši amaro spasenie, baši večno životo, so o Devel ka del amen, ako prifatingjem e Isuse sar amaro Spasiteli, ako sledinaja le, predaingjem amen leske ko vasta, adava spasenie, ili ponekogaš i Biblija vakerela amaro nasledstvo, adava i nešto javer. Ako prodolžinaja ko Isuseskoro drumo, adava spasenie udžarela amen. Pa akana da isi amen spasenie, znači već isi amen, o Devel i amaro pastiri akana, ov zaštitinela amen, pomožinela amen, šunela amare molitve. Znači, but bukja kerela amenge, but blagoslovija isi amen taro Devel, akana, već ko akava životo, soske spasime siem. Me mangava te dikhav so vakerela i Biblija baši i nagrada so ka dobinel jekh spasimo manuš, soske kerela nešto, primer, šuže delja kerela, ili so služingja e Devleske. Dali isi asavko nešto ki Biblija? Dali isi razlike maškar e Devleskere čhave ki nagrada so ka dobinen? Ajde te dikha akana disave osnovna citatija baši akaja tema. Ka počmina ko Matej, 16-to glava, 27-to stiho. Te dikha so vakerela o Isus pe učenikonge, hem amenge da. Vakerela agjaar: Soske o Čhavo manušikano ka avel ki slava ple Dadeskiri, ple angelencar, hem togaš ka del nagrada sekaske spored oleskere delja. Znači, udžaraja o Isus te avel taro nebo jekh dive, ka avel ki bari slava e angelencar, hem togaš ka dobina nagrada. Sekaske ka del, okolenge koj mangena le, koj služinena le, ka del šuži nagrada. Ama okolenge koj nane leskere, koj odbinge le, koj kerena bilačhipe, isto ka del len olen da adava so zaslužinena, neli, kazna ka del len. Znači, togaš ka dobina nagrada. E akana isi ponekogaš nagrada akate da, ki akaja phuv. O Devel džanela te blagoslovinel amen, te del amen but bukja so voopšto na zaslužinaja. Me sijum svedoko, phralalen, phenjalen, but blagoslovimo sijum, previše, ko but bukja. Ako tu kerea nešto tikno e Devleske, ov blagoslovinela tu but. Ama so pišinela ki Biblija? Deka nane sa lesno. Ka ovel amen muka akate ki akaja phuv, šaj čak te ova paldime, mudarde e Isuseske. Znači, stalno borba ka ovel, sa dži kote na siem oleja. Avdive keraja lafi poviše baši i nagrada so ka dobina koga ka avel o Isus. Isi panda jekh citati so mangava te čitinav tumenge, ko Otkrovenie, 22-to glava, 12-to stiho. Akaja i posledno glava ki Biblija. O Isus vakerela akate: И ете, доаѓам скоро, и наградата моја е со мене, за да му дадам секому според неговото дело. But i slično, neli? Hem ko soduj citatija pišinela deka i nagrada ka ovel spored o delja amare. Znači, nane te ovel sekaske isto. Šaj nekoj te dobinel nešto pošužo, nekoj popohari, na primer. Ajde akana te dikha jekh interesno parabola taro Isus, te dikha poviše baši akaja nagrada. So šaj te ovel. Pa posle ka dikha poviše bašo delja so trebela te kera. Ka čitina taro Matej, 25-to glava, Taro 14 dži ko 30. O Isus phengja: Soske o nebesno carstvo šaj te sporedinel pe jekh manuš, koj angleder te cidel ko drumo, vikingja ple slugen, hem predangja lenge plo imot. Hem jekheske dengja le pandž talantija, a e dujtoneske duj, a e tritoneske jekh, sekaske sprema oleskiri sposobnost, hem gelo ko drumo. Okova koj primingja pandž talantija, odma gelo, kergja trgovija olencar, hem zaradingja javera pandž. Isto agjaar, hem okova e duje talentencar, zaradingja javera duj. A okova koj primingja jekh, gelo, ranlja ki phuv, hem garagja o srebro ple gospodareskoro. Palo but vreme, alo o gospodari adale slugengoro, hem dikhlja o računi olencar. Hem koga alo leske okova koj primingja pandž talantija, angja javera pandž talantija hem vakirgja: Gospodar, dengjan man pandž talantija, a eke, me zaradingjum hem javera pandž. Togaš oleskoro gospodari vakirgja leske: But šukar, mangleja hem verno sluga. Sijan sine verno ko hari, ka čhivav tut upreder but. Khuv ko radost tle gospodareske. A koga alo leske okova koj primingja duj talantija, vakirgja: Gospodar, dengjan man duj talantija, a eke, me zaradingjum javera duj. Togaš oleskoro gospodari vakirgja leske: But šukar, mangleja hem verno sluga. Sijan sine verno ko hari, ka čhivav tut upreder but. Khuv ko radost tle gospodareske. A koga alo leske okova koj primingja jekh talanti, vakirgja: Gospodar, džangjum deka sijan tu strogo manuš, žnejneja kote so na sengjan, hem kedeja kote so na sadingjan. Darandilum, geljum hem garagjum tlo talanti ki phuv. Eke, isi tut tlo. A oleskoro gospodari vakirgja: Bilačho hem mrzlivo sluga, džanea deka žnejnava kote so na sengjum, hem deka kedava kote so na sadingjum. Odoleske trebingja te de le sine mlo srebro e menuvačenge, hem me, ko iraniba, ka lav sine mli kamata. Odoleske, len lestar o talanti, hem den le okoleske kas isi 10 talantija. Odoleske sekas kas isi, ka del pes leske panda, hem ka ovel le ko izobilstvo, a okova koj nae le, ka lel pes lestar hem odova so isi le. A o beskorisno sluga frden le akatar ko krajo ko karanluko, kote ka ovel rojba hem krskiba dandensar. Okej, znači, phralalen, phenjalen, so šaj te sikljova akatar? Koj tano o barvalo manuš koj cidela ko drumo? Adava i o Isus, neli? Adava i jekh slika baši o Isus. Gelo ko nebo, hem jekh dive ka iranel pe. So kergja pre te cidel? Predangja ple slugenge po imot. Znači, dengja len odgovornost baši po imot. Očekujnela deka ka keren buti. Na samo te arakhen adava so dengja len, nego hem te kerel buti, te šaj te bajrol, te ovel poviše. A so potočno dengja len? Dengja len talantija. Nane adava amen sar so mislinaja talantija, neli, sar zanajeti ili darba so isi tut taro Devel, nego akate ki Biblija o lafi talanti kerela pe lafi baši para. Adava i jekh vrsta para, sar moneta, sar srebro, so isi le but bari vrednost. Akana jekhe slugaske dengja pandž talantija, jekheske duj, jekheske jekh, sprema oleskiri sposobnost, pišinela. Ov džangja, o gospodari džangja so sposobnost isi len. O gospodari očekujnela poviše okolendar so isi len poviše sposobnost. E akana koj tane o sluge? O sluge tane sarine amen, koj siem e Devleskere čhave, e Devleskere sluge siem, o spasime manuša. Pa so ulo akate? Koga alo o gospodari, šungja taro sluge deka o prvo zaradingja panda pandž talantija. o dujto panda duj. Hem o gospodari lenge vakergja: But šukar, mangle hem verno sluga. Sian sine verno ko hari, ka čhivav tut upreder but. Khuv ko radost le gospodareske. Neli, znači, ov sine radosno, pa o sluge sine radosna. Ama o trito na kergja ništo, samo garagja o talanti, hem irangja le e gospodareske. Ama dali o gospodari sine radosno ili zahvalno so o sluga arakhlja o talanti, so na našagja le? Na. Holjangja, hem frdingja le ko pekol, faktički. Neli, pišinela: Frden le ko krajo, ko karanluko, kote ka ovel rojba hem krskiba dandensar. Soske? Soske o sluga džangja but šukar savo manuš sine o gospodari, hem so mangela, so očekujnela, a na kergja adava, na trudingja pe ništo, samo darandilo hem garagja o talanti ki phuv. Znači, sikljovaja katar deka o Isus mukhlja sarinenge amenge po nešto. Na samo kerela pe lafi baši pare akate. Oje, ov dengja amen pare, hem očekujnela deka ka služina e Devleske adalea, e parencar so isi amen. Ama isto agjaar o talantija akate šaj te oven sar slika baši amare darbe so isi amen. Amaro vreme so isi amen. I sila, i energija so isi amen. Neli, but bukja isi amen solea šaj te služina e Devleske. Šaj man isi man poviše, javer phral popohari. Ama sarine siem dužna te koristina adava so isi amen, te služina e Isuseske. Ako o Isus gelo kurbani tuke, tu džanea akana deka ov mangela te kerel buti preku tute. A tu na kerea ništo, na trudinea tut, na rodea taro Devel: Devla, so šaj te kerav tuke avdive? Togaš tu faktički ponašinea tut sar manuš koj nane spasimo, koj na mangela te šunel e Devle. Ma te ova sar adava beskorisno sluga, phralalen, phenjalen. Dobro, isi panda jekh interesno nešto so dikhaja akate ki parabola. Šaj tumen pučena tumen soj akaja nagrada potočno, so ka del amenge o Isus. E, akana ki Biblija nane but informacija baši adava. Našti but detalno te džana ili te vakera. Ama akatar dikhaja deka i nagrada tani poviše odgovornost te ovel tut. Pošuži buti dela tut o Isus. Hem poviše vlast ili avtoriteti isi adalea. Znači, sian sine verno ko hari, phengja o Gospodari, ka čhivav tut upreder but. Ako amen siem verna adalea so dengja amen o Devel, iako šaj na osetinaja deka nane but, ako trudinaja te služina leske akate ki phuv, posle koga ka avel o Isus, ov ka del amen panda poviše možnost te služina. Panda poviše odgovornost ka del amen. Adaja i amari nagrada, amari radost. Nane sar so, primer, ko muslimanja, vakerena deka ko raj ka ovel tut but džuvlja, na primer, te ugodinel te teloske samo, adava i jekh način čučo, nane čačikano radost ko adava. But i pošukar akava so vakerela amenge o Isus. Te šaj te ova olea zaedno, te šaj te ovel amen poviše, panda poviše možnost te služina, te ugodina leske. Adava i but šuži, but šuži buti, phralalen, phenjalen. Dobro, te dikha hari podetalno bašo delja so trebela te kera, za da te ugodina amare Gospodareske, za da te dobina nagrada. Ki amari parabola so čitingjem akana, kergja lafi baši o pare, neli, o talantija. Ama adava i samo jekh slika. Oja, but i važno sar so phengjem te da darežlivo e Devleske, te da amare pare. Ama džanaja deka isi but bukja so tu šaj te kere e Devleske. Javera da bukja. Koga tu čitinea e Devleskoro lafi, koga molinea tut, koga vakerea nekaske bašo Devel, koga živinea uredno životo, mukea bilačhe bukja, Koga sian e phralencar ko zajedništvo, koga sikavea mangipe, koga pomožinea nekas, pomožinea te romna, te čhaven khere, ili ohrabrinea nekas, koga kerea buti česno, celo srcea, sar so mangela o Devel. Na primer, sa adava šaj te ovel ugodno e Devleske. Isi but vrste služenja, hem šukar delja. Našti vakeraja mora akava te kera, akava te kera. Najvažno i to srce. Ako tu kere nešto mangipaja sprema ko Devel, hem mangipaja sprema ko manuša, adava i prifatlivo e Devleske. Ako tu kere nešto samo sar jekh zakoni, jekh dužnost so isi tu, ili te sikave tut e manušenge, ili te le nešto tuke, adava na džala. Te čitina ko Matej 6-to glava, taro 1-vo dži ko 6-to stiho. So vakerela o Isus akate? Vakergja: Pazinen te na keren tumari pravednost anglo manuša, za da te dikhen tumen ola. Inaku nae tumen nagrada taro tumaro Dat, koj tano ko nebesija. Hem agjaar, koga dea nekas te pomožine, ma trubin angli tute, sar so kerena o licemera ko sinagoge hem ko ulice, za da te oven slavime taro manuša. Čače vakerava tumenge, isi len pli nagrada. A tu, koga dea nekas te pomožine, neka ma te džanel to levo vas so kerela to desno vas, za da te ovel tlo dejbe ko tajnost, hem tlo Dat, koj dikhela ko tajnost, ka nagradinel tut javno. Hem koga molinena tumen, ma oven sar o licemera, koj mangena te molinen pes terdindor ko sinagoge, hem ko kjušija taro ulice, za da te dikhen len o manuša. Čače vakerava tumenge, isi len pli nagrada. A tu, koga molinea tut, khuv ki tli garavdi soba, phan o udara hem molin tut tle Dadeske, koj tano ki tajnost. Hem tlo Dat, koj dikhela ko tajnost, ka nagradinel tut javno. Znači, phralalen, phenjalen, akate kerela lafi baši so pomožingjan nekas, hem baši molitva, pa posle ka kerela lafi baši post, isto vakerela, mora te kere čisto e Devleske, mangipaja. Na primer, te sikave kozom šukar sian, o manuša te slavinen tut. Ako kere agjaar, pišinela, već isi tut i nagrada, znači taro manuša, adava i nane te ovel više nagrada taro Devel. Ama amen rodaja nagrada taro Isus, neli, taro Devel, adava i but, but, but pošuži nagrada. Znači, mora te kere sa mangipaja. Ako amen stvarno pokajngjem amen, ako dikhljem so kergja amenge o Isus, hem predangjem amenge leske, ov živinela amende preku o Duh Sveti. Hem adava Duho kerela mangipe amende. Znači, ka iklol mangipe. Hem mora adava mangipe te sikavel pe. Tu ka sikave mangipe. Mangea, na mangea, tu ka sikave mangipe, ako o Duho živinela ki tute. Te čitina hari taro Prvo Korintjanja 13-to glava. Ако ги зборувам човечките и ангелските јазици, а љубов немам, тогаш сум бронза што звони или кимвал што звечи. И ако имам дар за пророкување и да ги знам сите тајни и сите знаења, и ако ја имам сета вера, така што да преместува и планини, а љубов немам, ништо не сум. И ако го раздадам целиот свој имот, за да ги нахранам бедните, и ако го предадам своето тело да биде изгорено, а љубов немам, ништо не ми ползува. Znači, phralalen, phenjalen, ko sa so keraja, te kera mangipaja. Hem togaš ka ovel prifatlivo Isuseske, hem ka dobina nagrada. Hem na samo mangipaja, hem mora te vakerav akava da, deka but i važno sar živinaja. O Devel mangela amen te šuna le, te šuna leskere zapovedija. A na samo te kera disave delja ki crkva, na primer, živinaja neuredno životo, sar mangaja. Te čitina taro Matej, 7-to glava, taro 21-to dži ko 23-to stiho. Ka čitina romane. Na sekoj so vakerela mange: Gospodar, Gospodar, ka khuvel ko Carstvo Nebesno, a okova koj kerela i volja mle Dadeskiri, koj tano ko nebesija. But džene ka vakeren mange ko odova dive: Gospodar, Gospodar, na prorokuingjem li ko tlo anav, na paldingjem li demonja ko tlo anav, hem na kergjem li but čudija ko tlo anav? Hem togaš me ka vakerav lenge: Nikogaš me na pendžargjum tumen. Džan tumenge mandar tumen, koj kerena bezakonie. Znači, phralalen, phenjalen, dikhlen deka akala kerena delja, prorokuinena kobajagi, paldena demonja, ama na mangena te živinen sprema Devleskere zakonja. Hem so? Na samo deka nae len nagrada, nego hem na khuvena ko nebo, ko raj. O Isus na pendžarela len. Sikavena preku lengoro bezakonie deka nane Isuseskere, deka nane spasime. E akana, phralalen, phenjalen, i Biblija vakerela deka koga ka avel o Isus, amare delja ka ispitinen pe jagaja. Ko Prvo Korintjanja 3-to glava, o apostol Pavle objasninela baši akava. Vakerela deka amen koj služinaja, siem sar okola koj gradinena nešto. Na primer, keraja jekh kher ili zgrada. Vakerela deka o temeli mora te ovel o Isus. Znači, sa so kerea mora te ovel upra ko adava temeli. Sa mora te ovel Isuseske ko anav. Sa mora te ovel leskere slavake. Pa posle, mora te pazina solea gradinaja, savo materijali koristinaja, soske ka ispitinel pe jagaja. Pišinela deka ako gradingjem srebroja, zlatoja, na primer, ka ačhol, ama ako koristingjan kaš, pus, šuke praške taro giv, ka thabljol, normalno. Sa so keraja čisto e Devleske, mangipaja, so ov vodinela amen, bez razlika kozom i tikno, so šaj te ovel nešto so nikoj na dikhela. Ako kergjan mangipaja čisto e Devleske, adava i zlato, adava i srebro, hem ka ačhol, hem ka dobine nagrada. Ako kerea nešto samo tuke te ugodine, bizo mangipe, te sikave tut, ili te bajrol ti organizacija, ti programa, ili tu mangea nešto te dobine, adava i sa kaš, pus, neli, adava so ka thabljol. Me mislinava za žal but buti so kerena ko amare crkve. But misionerska buti ka thabljol. Nane kerdo spremo Duh Sveti. Mangipaja nane kerdo. But te pazina, phralalen, phenjalen, te gradina sar mudra manuša, zlatoja hem srebroja. O Devel dikhela ko srce. Ov na ceninela o bukja amen sar so ceninaja len but puti. O Isus phengja ko Matej 19-to glava, 30 stiho, deka koga ka obnovinel pe sa ponovo, znači koga o Isus ka iranel pe, vakerela agjaar: But džene prva ka oven posledna, a o posledna prva. Znači, ma te dikha ko bare manuša, pastojra, misionera, te mislina deka ola obavezno ka dobinen poviše amendar. O Devel dikhela ko to srce, hem sprema to srce sudinela, hem nagradinela. Znači, ko krajo, but i važno te ova aktivna ki sekoja vrsta služenje, phralalen, phenjalen. Ama te pazina isto agjaar amare srcija, ma te bistra soske keraja, hem kaske keraja. Isi ko krajo duj stihija so mangava te čitinav tumenge, te ohrabrinav tumen hari, Galatjanja 6-to glava, 9-to hem 10-to stiho. Te na ova umorna te kera šukar, soske ka žnejna ko pravo vreme, ako na umorinaja amen. Odoleske džikote isi amen vreme, te kera šukar sarinenge, a najviše okolenge koj pripadinena ki amari familija, soj tane ki vera. Znači, phralalen, phenjalen, adavaj, šaj tu ponekogaš služine e Devleske, ama taro avdive te predajna amen leske celosno, te rešina deka so pomoš taro Duh Sveti ka dikha sekova dive so šaj te kera e Devleske. Mangipaja te kera. Bez razlika dali nešto baro ili nešto tikno, obično, sekojdnevno, te sikava mangipe Isuseske ko anav. Hem te muka sa o purane melale bukja so nane ugodno Devleske, te šaj te šuna amen da, koga ka avel o Isus, akala lafija: But šukar, mangle hem verno sluga. Sijan sine verno ko hari, ka čhivav tut upreder but. Khuv ko radost e Gospodareske. Hem te dobina nagrada taro amaro Gospodari hem Spasiteli. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.